Buat kalian yang punya masalah kamar kering sama bau, coba pakai humidifier sama ini nih, aromaterapinya ya. Ini harganya tuh sekitar 30.000 ya. Satu paket nih, udah kebal juga. Kalau ini enggak ya. Kalian tinggal isi air ya, pakai air biasa, kemudian masukin nih. Kalian tetesin aja sampai airnya tuh wangi ya. Oke, udah cukup, gue perlu semuanya. Sekarang kita colokin dan tinggal nyalain tombolnya ya. Tuh, kalian bisa lihat ini ada uapnya dan ini keciumnya tuh lavender ya, sesuai dengan yang saya beli. Ada banyak pilihan juga. Jadi cekaran yang sekarang harganya itu 30.000 satu paket ini. Ini contoh kalau keadaan gelap ya. Ini bagus nih buat tesan juga. Tambahan aja nih untuk daya itu sekitar 2 watt dan semprotannya itu sekitar 4 sampai 6 jaman.